Ang tahu ni baga topik video mas senam kan naidi norok ni live bo norok ni thanio bo obohai situation phai mano hanise anga topik ni tui mangno video ko senama toka ang oje rang je sik ani thanio tewise again credit ngi phaisak jor tui ang o video no market haske no senam tongnai tamni ke nongni jaga bo ani je jaga kalaima hai mane problem face khai mano ba ngi mano gatam kana di aje rang jiu payment bank ko je 9 tarik ko phaike 10 tarik ko bonukha tiaba 11 tarik ang transfer khaina ga hanga kai mane meni kok sai tongo 11 tarik me 2025 ni kok khaimaya je aranga jaga nukjak liya tiaba passbook ko nukjak tongo norgoro screenshot nugi tongkana ege obatam ka angabani bagai saimana bagai ang kwang contact khaina ka Jiu ni customer by tam ka ang mail kaya mail kaya man ya gulo hingga ke borok an response rikan ro screenshot nubi makana ke borok obai ke mail kaya je nini rang bul bosoto ba wrong je credit mani bagai jeng je up bank ni je update mani bagai tam ma kaya o je rang 7070 taka no hold khlai mar kha ni borok saw ke confirm khai di je o rang je ni thali phaimani o UPI ID sik number confirm khai di je mo rang wrong transfer khlai da mane ni ro credit phai ni borok sungo iko o jaga yes janu hni borok ana sungka abo tang no phunuk mari ang anga phur saka a jaga yes confirm ni ang sika ya gulo borok 24 hours wait khadi ni sao ege tabuk o je rang mane tewaisa again ani jiu payment bank of phaimano eba khe je jaga ni hoite phaika a bank of tesa kipil thangi mano next video kipil je manmani a video no nong nang phunuk nai kipil manai maya sakjar tei hingan kai ang video rok obai ka update roi tongnai final video phai tongo ginok saiman kana je ani rang tamni bagi kamai thangka male 7070 taka jeta abo je wrong transfer khayu hinui mane sung complain khlaika do oro wrong ni kok sajak tingkha mane borok wrong khlaijagi dani noro phai aboni bagi na credit borok sungmani bagi ang yes ni ma segatam ni bagi hinga naidi o jaga kaisa kok norok khel khadi jung je 10 tarik meo jung complain khalai rikha apura anga ji sim naya kho 10 tarik go complain khaimani yagulo hunganga kai tamka jung apro complain khai ka bondon bank hoite rang phaimani google pay tik transfer khayo aje takuk ege tamka jung bondon bank oba heke je mane complain khlai ka apro tane sim kri ko hangkai bojaga habai thanga tu complain ri tone wan hanai jung complain ma khega abone jot toni chini chaya ani chaya angkha garo sika je rang wrong transfer khlaijak tingkha 92 rona nangma bala 98 ro hojak ngi thanga abai ke jung complain khaimani bagi se tini borok aje complain ma kha bondon bank ni hoite borok aro request rohoka jiu payment bank ko jiu payment bank ni jeta organize kri diba bahai ga a jaga o thangi nai tamka borok a account ni je rang no borok lock eba hold khlai toni rikha ama hai ga tabuk tamangai tabuk tang complain khlai mani yagulo borok I morang je wrong ni bisingti ne phaika aba hai borok mani na hamani yagulo hingka tamnai borok orang no debit ba orang no tanai mane ani jiu payment bank ni orang ne hoite debit khainai borok tewaisa bondon bank account dai mano eba borok wan chugui naiya kanai confirm khlai borok ani jiu payment bank dai mano jeba kaisa ngi mano ga final ang norno video tui phai tongo daki no gonor manchoko video share kladi tamni ke nong thani bo obahai ngi mano aboni bagi sung phatcha complain khlai mano saya complain khlaina kangkai 24 hours jung nasinga nago aboni yagulo se complain khlaina khlaya abahaita gasuk no tinini video haina haina next video malai pnai jatonano bye